Pokok jih, lôn eu ketika tanyoe mengaku salah, kemudian tawoe kepada jalan yang lebih beutôi, Allah peulapang jalan tanyoe. Cobaan ka pasti. Cobaan bertubi-tubi untuk ipeubangkit seumangat tanyoe nyang hana beutôi. Tapi saba, ngon izin Allah Taala. Tu. Ka dibantu lé Allah Taala bacut-bacut. Mudah, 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 mudah. Ipeuseumpit jalan lôn lé ureueng, lôn jak nyoe ipeuseumpit. Iseumpit bèk roh lôn keunan. Tapi ngon izin Allah seumaken ipeuseumpit lôn geubeu lé Allah. Lumayan, lumayan. Tanyoe meunyoe donya teumapan, akhirat teunyaman. Bak saboh uroe itanyong bak Imam Hasan Al-Basri. Jadi sidroe ureueng meungadu, "Ya Syekh, lôn seumayang hana khusyuk sagai lôn seumayang. Kiban jalan lôn supaya seumayang lôn khusyuk?" Peue geukheun lé Imam Hasan Al-Basri, seorang wali Allah, "Kafa dunyaka." Cari duniamu yang cukup. Mita dunia beusép. Bukti lôn boh secara logika. Umpama tanyoe na aneuk miet. Nyang aneuk miet nyoe ipiep susu. Hana ipiep susu mak, payah tabloe susu kaleng. Ipakèk pampers. Itanyoe péng lé 10 ribèe lam kantong. Ikirém SMS lé mak aneuk miet, sira neuwoe bèk tuwoe neubloe pampers ngon susu sinyak. Nyang ban negara nyang paleng ubeut 16 ribèe pampers. Susu nyang paleng standar 28, péng paih 10 ribèe. Nyoe paih keuneuk tamong watèe seumayang, nyan lam pikeran deungon seumayang pampers ngon susu. Han khusyuk teuh. Tapi di saat trok beban kehidupan dunia tahadapi deungon nyaman, na peue tacok, hana peungaruh ibadat tanyoe ngon atra nyan. Itanyoe tinggai ibadat nyoe kan karena hana sép dunia teuh. Kadang-kadang, terkadang bak demi tajak raih 50 ribèe tajak meurup sikhan uroe, terkadang meugeusé watèe leuhô, tinggai watèe asa. Nyang 50 ribèe nyan hai tuboh nyang seumayang nyan meusaboh rakaat hai, jangan peuet boh rakaat. Saboh rakaat hai. Tapi itulah. Maka neupeugah lé Umar ibn Al-Khattab, "Man adhayya'aha falima siwaha adhi." Soe nyang seumayang itijép keubah, seulaén seumayang teuntèe itijép peubuet. Ha, karena punca kehancuran adalah meninggalkan salat. Sidroe pemimpin nak bangun gampông nyang beugöt, nyoe nak bangun gampông nyoe, nyoe lôn bak jaroe lôn na keukuatan. Kiban cara kubangun gampông nyoe beugöt? Bèk peue laén lé pike. Kiban pike, ureueng lam nanggroe nyan, lam gampông nyan beu item seumayang. Beu le ureueng seumayang, miseue han item seumayang mandum, usahakan beu leubeh le ureueng seumayang ngon ureueng hana seumayang. Ureueng hana seumayang beu ék tabileueng. Meunan cara peugöt gampông. Pakon meunan? Geutuléh dalam Majalis Saniyah karangan Syekh Ahmad Al-Hijazi Al-Fasyani, bak saboh uroe lewat Nabiullah Isa bak saboh gampông, neukalon bah kayèe lam gampông nyan cukôp göt. Ie krueng cukôp göt ilèe. Ureueng-ureueng sehat-sehat, tumbon-tumbon, fit ureueng. Hireuen. Hebat that gampông nyoe. Kemudian setelah berlalu beberapa bulan, neulewat kembali Nabiullah Isa, teukeujot neukalon, leumo-leumo ka maté meusiseue, ie krueng ka abéh trok, eungkôt-eungkôt ka abéh maté. Kemudian tanaman-tanaman pokok ureueng nyoe pih hana lé. Teuingat geuh, dalam rentang waktu siat sagai cukôp bagaih, pakon bisa gadôh keubeureukahon nanggroe nyoe. Ternyata Nabiullah Isa geujak mita info pakon. Ternyata geupeugah lé sidroe ureueng nyang seulamat dari beuncana nyan. Ternyata dilewat sidroe ureueng nyang hana seumayang, rot krueng teumpat ipeuilé ie nyan. Ipiôh ureueng nyan irah muka. Ipiôh ureueng hana seumayang nyan irah muka blah ie krueng nyan. Ternyata ngon kareuna irah muka ureueng nyan Tuhan beungèh geuh. Irah muka ureueng hana seumayang lam krueng nyan. Geupeutho ie krueng nyan. Ban tho ie krueng nyan, beuleumo dan segala sesuatu yang merupakan yang meukumat ngon kehidupan nyang pakai ie, hancô mandum. Pakon? Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aqimus shalah." Yue peudong seumayang. "As-shalatu imaduddin," seumayang laksana tiang agama. "Man aqamaha faqad aqamaddin," soe nyang peudong seumayang, seurasa-rasa ipeudong agama. "Wa man tarakaha," soe nyang keubah seumayang, "faqad hadamaddin," sang-sang jih ureueng reuloh agama. Meunyoe agama item reuloh ngon keubah seumayang, nanggroe ngon bansa pun tanyong teuma. Ha, agama item reuloh ngon keubah seumayang. Teuma meunyoe gampông bah tanyong. Agama yang merupakan pondasinya datang daripada Allah Taala, geupeutreun wahyu dari langit demi untuk peutreun agama. Tapi jeuet reuloh ngon kareuna keubah seumayang, man nanggroe nyang tapeugöt lé geutanyoe leubeh-leubeh keudroe pun payah tanyong tadi. Leubeh rapuh dan leubeh mudah untuk hancô. Maka jalan satu-satunya hana laén. Ha, jalan jih adalah pakat ureueng telepon seumayang. Di saat ureueng hana geutanyoe cara seumayang, hana beutôi cara seumayang, majlis taklim ramé ureueng, pakat ureueng bak beuet. Hai beusaba tanyoe lah. Ha, beusaba. Dan lôn pengalaman-pengalaman udép saja ureueng droe awai. Cukôp le lôn cok keu pelajaran. Karena le that pelajaran lam udép nyoe memang pengalaman itu pengajaran. Ilôn hana lé gasa, hana lé gasa, hana lé kreueh lagèe jameun. Meufaktor usia, 38 thon, 2 thon teuk na umu ka 40. Ilôn ka leubeh leumbut, ha, leubeh penyabar, ha, leubeh santun dan macam sebagainya. Dan beungèh teuh ka kureueng. Beungèh teuh ka kureueng, kemudian bahasa ka sopan dan macam sebagainya. Nah, karena memang dakwahnya lagèe nyan jih. Jadi na teumpat, na saat, maka jih peue nyang ka lheueh beurlalu lam kehidupan nyan pengalaman, pengalaman dan pengajaran jih. Jeuet mendidik tanyoe untuk leubeh dewasa dan macam sebagainya. Dan tanyoe bèk berkecil hati, harus berjiwa besar. Jadi lagèe nyan jih. Jadi dalam berdakwah harus lagèe nyan. Jadi pakat ureueng gampông lé untuk seumayang. Di saat seumayang nyang hana beutôi, pakat ureueng untuk meurunoe. Ya, banda di keikhlasan sidroe ureueng peubuet nyoe cukup pengaruh. Kita nyoe terkadang kan meunoe, tapeubuet aneuk miet katakanlah, tapeubuet. Taulang-ulang balek, tapeugah han jeuet-jeuet. Itu nyoe terkadang tapike kekurangan jih, hana tapike kekurangan droe. Teuingat teuh, selalu tatanyong, "Peue teuma ibi lé ma kika hék peurunoe-peurunoe han jeuet." Keumeunang lah bahasa gata jih. Itu nyoe hana teuingat teuh bunoe. Pakon jih han jeuet, peue lôn kurang ikhlas kupeubeuet jih. Itu nyoe jih teuingat, nyoe hana teuingat keudroe teuh. Kadang cit lôn kurang ikhlas kupeubeuet jih, maka jih han jeuet deh. Ataupun cara lôn nyang kurang beutôi. Atau akhlak lôn di hadapan jih kurang bereh. Ha, nyang sehingga mengakibatkan jih han jeuet deh. Itu nyoe hana teuingat teuh keu jih. Teuingat teuh keu kekurangan jih, hana teuingat teuh keu kekurangan droe teuh. Di tanyoe ureueng peubeuet gob lam gampông memang harus luar biasa saba memang. Peugah-peugah gét bak ureueng. Lôn seubeutôi jih ingin cit lôn nak jak lom u Cibrek. Lôn nak jak, lôn ingin meusiuroe mantong. Lôn nak duek di hadapan ureueng droen sama-sama, kon sebagai sosok seorang gurée, tapi sebagai salah sidroe sahabat, meureukan, sesama kaum muslimin. Lôn nak peugah haba 20 minit, lôn nak lakée meu'ah bak ureueng droen mandum. Lôn nak lakée meu'ah, kenapa kon lôn mengecewakan ureueng droen. Kenapa kon? Ilôn sadar, ureueng droen memang luar biasa neucintai lôn, hadiri hideh mantong neujak setelah sekian lôn sadar lôn. Ha, sayang neuh keu lôn, ha, cinta neuh sebagaimana cinta agama. Dan bak watée nyan memang lôn kiban peugah lom. Memang untuk takeumbali kepada masa lalu hana mungkin. Memang ka teusilap. Jadi memang nyoe hana meunan, hana meunoe. Ha, ka meunan memang. Memang adak taneuk peugah nyoe jih memang ka teujadi. Tapi lôn tidak ingat-ingat lôn sabe. Kenapa kon sedikit banyak lôn telah pernah mengecewakan orang ramé. Kecewa ureueng ramé. Kenapa kon andai kata lôn hana meunan, hana mungkin ureueng nyan meunan. Ha, ban. Jadi memang lôn harus lôn jak memang. Harus lôn jak di teungoh-teungoh ureueng droen, mungkin lôn duek lôn lakée meu'ah bak ureueng nyoe mandum. Ha. Supaya ureueng nyoe lapang até ngon lôn. Kenapa kon? Perkara yang paling sulit nyoe di saat berurusan ngon makhluk. Ngon urusan yang meusangkut paut ngon Allah, meusamah jih mudah. Makna mudah kon jeuet peubuet galak-galak geutanyoe. Meumakna bahwa Allah Taala nyoe hana saboh mudarat. Maksiat nyang tanyoe peubuet tidak mampu menjatuhkan Allah sebagai Tuhan. Taat nyang tanyoe peubuet hana mampu menaikkan Allah dari pangkat Tuhan. Artinya hana manfaat kepada Allah dan hana mudarat. Di taat iwoe manfaat keudroe teuh, mudarat iwoe mudarat keudroe teuh. Maksiat iwoe mudarat keudroe teuh. Tetapi ngon makhluk, makhluk nyoe na dendam. Makhluk nyoe na kepentingan. Jadi nyoe keuh nyoe nyang peureulée peugah ngon makhluk. Perlu tinggai ingat sabe. Karena watée nyan kiban roh memang teungoh gét that watée nyan. Teungoh gét that. Ya, ha, dan memang teungoh tarintis jalan watée nyan. Tapi harus neumaklum, memang lôn watée nyan usia muda that. Usia muda that, kemudian emosional hana kontrol, kemudian nafsu mantong brat macam sebagainya. Jadi memang bak watée nyan nafsul amarah ikeu. Kemudian mudah terpengaruh. Mudah terpengaruh ketika na ngon-ngon nyang kurang sehat, dipasoe paham-paham nyang laén, sekira-kira macam sebagainya, mudah terpengaruh. Nah, tapi setelah berlalu watée tameunan ngon izin Allah Taala, lôn ka mapan nyoe, walaupun hana masa that meudeh, pokok jih ka mapan lah. Nyang sinan jak-jak u Masjid Panton, beureukan Masjid Panton malam Jumat kedua lôn seumeubeuet. Masjid Panton, Masjid Rayeuk kan. Setiap malam Jumat kedua, Masjid Pasé, malam Jumat kedua. Jadi, lam setiap malam Jumat nyan biasa nyang seumeubeuet ureueng rayeuk berarti. Hai berarti pimpinan-pimpinan pondok pesantren, abon-abon, walid-walid pokok jih. Nyoe malam Jumat ikheun pengajian akbar. Di antara peuet malam nyan pokok jih nyang lam geunapit ureueng-ureueng tuha nyang paleng muda lam kawan harôh lôn sidroe berarti. Ya, di nonton nyoe nyang lôn Panton, di Panton. Berarti meunyoe tingkat neupiôh, teupin bunti, bak masjid teupin bunti, sikeunoe lom geudong. Rata masjid nyan jeuet piôh tanyong ituri mandum. Berarti sedikit banyak na tom pernah lôn jak teubar kebaikan keunan. Bak masjid Pasé na seumeubeuet, bak masjid sampoe ini nyan na beungoh minggu. Ya, bak masjid Lhoksukon, bak masjid kota, bak kabupaten, Baiturrahim, baru kan tiep-tiep sigoe, sibuleuen, 2 buleuen sigoe pengajian akbar na. Pokok jih na keu saja pokok jih. Memang cara memang harôh lagée nyan jih. Man na umu leubeh lé Allah, bèk na halangan sapeue, rencana lôn jak cit. Lôn jak beutroh. Ha, beugét keulai pokok jih. Rencana lôn sigohlom haji beuka troh. Ha, beutroh lôn jak keudeh. Beupah watée tajak bèk lam suasana teungoh tapuasa, pulai teungoh jauh bucok uroe. Adak tayu juluh u muda udah apa. Ha. Ngon Pak Rajali, ngon Geuchik Bakhtiar. Karena mereka pada hakikatnya muhibbin. Ureueng nyan memang ureueng cinta tanyoe. Ureueng cinta geutanyoe, ureueng nyang sokong geutanyoe. Cuman itulah manusia bunoe. Ya, supaya bèk na dendam, bèk na dendam. Hai lôn watée nyan pih terkadang kan emosi dan macam sebenarnya ureueng peugah bahasa nyang hana layak. Teuma jih kan nyang namanya tutoe lheueh tapeuteubiet, watée taneuk tarék keumbali ka mungkin. Tapi nyang namanya manusia salah memang harus mengaku memang tanyoe salah. Karena jih ureueng gét nyoe ka ureueng na salah jih. Ha, ureueng gét, ureueng nyang na salah, geuakui salah dan geulakée meu'ah. Masalah gét peumeu'ah hana nyan hak gét. Doa bak ureuëng droeneuh mandum-mandum beu istiqamah lôn lam keubaikan. Padum thon nyang leupah lôn ka lheueh leupah keu keudeh u Arab. Ka lheueh leupah u Mekah Madinah ka lheueh leupah. Iba lé gob nazar. Jadi watée nyan na ureuëng nyoe di Malaysia. Di Malaysia, dipugar keudè geuh, ka trép idéh ka meudah rezeki geuh. Jadi, peugah permit hana bereh-bereh lah. Akhirnya bernazar. Ya Allah, Tuhanku, meunyoe neupeumudah urusan lôn lé Allah, lôn bernazar lôn ba gurée lôn si pulan-si pulan u Tanah Suci. Ya, ternyata hana trép 6 buleuen kemudian, mudah urusan neubi lé Allah. Iwoe jak peugét surat menyurat nyan, iba lôn. Ya, ka keuh meurumpok jak ilôn. Ya, ba. Pokok jih, lôn eu ketika tanyoe mengaku salah, kemudian tawoe kepada jalan yang lebih beutôi, Allah peulapang jalan tanyoe. Cobaan ka pasti. Cobaan bertubi-tubi untuk ipeubangkit seumangat tanyoe nyang hana beutôi. Tapi saba, ngon izin Allah Taala. Tuh. Dibantu lé Allah Taala bacut-bacut. Mudah, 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 mudah. Ipeuseumpit jalan lôn lé ureuëng, lôn jak nyoe ipeuseumpit. Iseumpit bék roh lôn keunan. Tapi ngon izin Allah seumaken ipeuseumpit lôn geubeuet lé Allah. Lumayan, lumayan. Di ureuëng jeuet keu penasaran, soe lé ureuëng nyang peugah-peugah nyan. Jadi ureuëng nyang seutôt. Ya, sama lagée ureuëng kafé peubrok Islam. Jadi nanggroe kafé nyan semenjak kejadian WTC, 9 September ipeubeureutoh bom nyan, ipeugah umat Islam nyoe teroris. Di awak-awak kafé nyang hana iteu'oh kiban Islam, kiban Muslim, penasaran kiban lé Islam nyan. Akhirnya ibloe buku-buku yang mempelajari tentang Islam, imita info tentang Islam. Lheueh imita info tentang Islam, ka menarik idok, akhirnya itamong Islam. Jadi ternyata itamong gob Islam gara-gara ipeubrok Islam. Nyoe meunan cit, ipeubrok, ipeubrok, ipeugah meunoe, ipeugah meunoe. Jadi ureuëng penasaran nyang toh lé teungku nyan. Ya seutôt, ya seutôt, ya seutôt, akhirnya ka jeuet keu murit. Ya, nyang sering keulai. Barokon meunyoe keudè LI putéh nyan na lôn seumeubeuet. Lôn seumeubeuet. Watée lôn seumeubeuet, ramé-ramé that ureuëng. Hinan berarti phon lôn buka beuet, na awak beuet malam aneuk muda, 200 droe na. Seperti Harlan, keunet moto, awak peutreun barang, pokok jih awak nyan hantom pernah meurumpok lôn sidroe gurée nyang mengerti awak nyan. Nah, jadi terakhir meurumpok deungon lôn ngon izin Allah Taala, cocok ju. Troh lôn keunan berarti na ureuëng trép 150, 200 tiep malam. Dah uroe kok hék ya peutreun barang, tapi malam teutap ijak siat. Ha, karena lôn tidak pernah menjatuhkan orang lain, hantom pernah lôn peupasét, hantom pernah lôn peureuheuet, hanjeuet lôn peurunoe, lôn peugah gét-gét macam. Ramé, ramé, ramé. Jadi akhirnya na ureuëng-ureuëng galak. Tapi na pernah lam kalangan. Ha, ipeubrok macam sebagainya nyoe jih. Akhirnya hana jak lé keunan. Hana jak lé keunan. Karena apa kon? Bahasa. Lôn peugah ilôn, keubeunaran saboh buet beutôi. Hana peureulée taeu soe peugah jih. Walaupun sidroe ureuëng salah nyang peugah, meunyoe nyang ipeugah nyan beutôi, atra nyan teutap beutôi. Hanjeuet keu salah karena ureuëng peugah salah. Contoh, sidroe ureuëng hana seumayang, maksiet, ikheun lé jih, peugah lé ureuëng nyan bahwa Allah itu satu. Maka hanjeuet keu salah nyang jipeugah nyan Allah satu walaupun jih hana beutôi. Sidroe ureuëng beutôi, sidroe ureuëng hebat, geupeugah sesuatu nyang salah, hanjeuet keu beutôi atau salah, walau ureuëng peugah nyan ureuëng beutôi. Jadi terkadang na bahasa nyang watée tapeugah lé tanyoe dibalik. Karena lam kalangan masyarakat nyoe sabe na ureuëng nyang tugaih balik-balik haba. Ha, teutap na ureuëng nyang balik-balik haba. Jadi tugaih jih jak deungoe pat-pat nyang kira-kira tutoe jih balik. Lheueh deungoe beugét, tugaih jak balik. Nyang idéh bak teumpat lôn duek phon bak gampông Umi, bak gampông Umi, hinan na ureuëng nyang tugaih balik-balik haba. Khusus jak untuk jak deungoe haba balik. Jak lôn turi, lôn turi lam kawan. Setiap jih woe beuet jih teutap ba fitnah. Ba fitnah, ba fitnah. Tapi saba lôn hadapi. Saba lôn hadapi. Na ureuëng inong, na ureuëng agam. Daerah inan nyang brat that jeuet keu ureuëng nyang anti that keu lôn. Famili Umi. Famili gobnyan. Ha, kon famili jiôh, famili cukôp toe. Anti, anti. Sampai trok jak peugah lôn awak Millata Abraham. Ya, Millata Abraham kon kafé. Hai Millata Abraham agama, agama nyang jampu antara agama Kristen, agama Islam. Bak tanyoe deh nyang ka ilét. Kon kafé nyan, nyan ajaran Kristen. Ha, Audek, Bidek nyang dari Nigeria, Paraguay jih kon bagian tanyoe misionaris. Jadi, ipeugah lôn ureuëng nyan, di mandi ka hana ituri lôn lom. Meunyoe lôn mesti peugah lé ureuëng lôn Wahabi, berarti ka hana ituri Wahabi lom. Nyang keusa Wahabi jih hana ituri, lôn hana ituri lom berarti. Meunyoe ureuëng ka turi mesti peugah bak awak droe lôn Wahabi peugah. Maka deukem. Hai Wahabi tanyoe tukang lét. Ha. Meu ureuëng nyoe keudeh that pih haleuh angén, hana puléh angén ureuëng. Ha. Tapi nyoe mantong ikot-ikot lôn tapi. Haji Ham. Ya. Ya, nyoe na geuikot lôn, sering geunyan-nyan, geuikuti pengajian. Ureuëng nyan na, jadi lôn hana teupeue. Dudoe geukomen, nyoe lôn nyoe. Jadi Ham kata turi, nan Facebook nyan Ham kata turi. Jadi, soe nyan? Peue haba gurée katanya. Haba göt. Ha, na neuturi lôn mantong. Hana lôn peugah. Lôn nyoe loper koran Serambi dan Pro Haba. Cibrek Tangah Selatan. Oh, lôn peugah, oh, Haji Ham, Haji Kon. Ha, Haji Ham. Nyoe geupeugah, lôn treb that lôn ikuti droeneuh, lôn ikuti positif, lôn seutôt sabe. Walaupun droe hana neupeu nyan lôn. Lôn teutap meunarik sabe. Sesuatu, saboh barang nyang paleng meunarik lôn dari droe adalah droe adalah ureueng nyang paleng carông menghargai perbedaan. Ha, walaupun lôn berbeda ngon droe, tapi droe teutap hana jatuhkan ureueng laén, teutap perbedaan nyan droe berjiwa besar. Nyan nyang payah lôn teumé. Nyang nyan hana geuteumé. Ureueng nyang berjiwa besar dalam menghadapi perbedaan payah geuteumé. Emang keu agam laén macam geutanyoe. Tapi hantom tapeupacéh. Geuteumayang talayani. Dek gobnyan pih geuteumayang sajan geutanyoe kan? Ka meunarik keujak tu. Kiban? Nya. Seugeudang imum. Hai, seulama masa gobnyan berintiqad lagèe intiqad tanyoe, apa masalah maghrib imum? Ah, hai, keuh na geupeugah lé gobnyan Allah Taala dua. Dan na geupeugah-peugah lé gobnyan Allah Taala na di langit, hana kah? Ah. Kadang tipu akan keunoe, tanyoe Fatihah wajib keu bismillah. Gobnyan kadang sunat keucok. Beutôi. Untuk keudi na geupeugah, bak lôn kheun bismillah nyan sunat, bak kheun kon wajib. Nyan bèk geudong gobnyan, tadong tanyoe. Memang hana kheun gobnyan. Memang hana kheun gobnyan. Meunyoe hana geupeugah, hana geupeugah intiqad gobnyan. Ha, kan? Hana geupeugah intiqad. Dan geukheun bismillah. Iko je. Meunyoe seumayang hana kasat tarat. Mamai gobnyan muphom gobnyan nyang geukheun niet ata tajak i rumoh bunoe. Meunan le geubang bunoe gobnyan, kana niet lam até nyoe ka kujak seumayang. Geuanggap lé gobnyan bunoe, bahwa nyan gobnyan watèe ka trok keudeh teukeubih hana payah lé jak peulahé, jak peulahé hakikat seumayang. Kana dari bunoe ka tanda reuncana nak seumayang. Ya, meunan. Nyan hanjeuet dong gobnyan imum. Hanjeuet dong gobnyan imum, kana gobnyan hana geuturi rukon seumayang lom. Kon kana gobnyan ureueng keudasan. Hanjeuet dong, nyan kon meugobnyan hanjeuet dong. Adak soe saja mantong, adak ureueng cibrek pih meunyoe hana jiteupeue nyan hanjeuet dong. Sehingga watèe tabileueng rukon seumayang, meunyoe cara gobnyan bileueng rukon seumayang, miseue geubeurangkat, miseue mama dari keudasan atau keuneuk beukah. Cara bileueng rukon gobnyan berarti, pertama niet, dua ék honda, keulhèe seuôt saleuem, keupeuet tamong meuseujid, nam baru teukeubih. Ka, situ silop ka? Ya, berarti payah meunyoe meunan cara bileueng. Sunggoh kamoe jampu antara juzuk-juzuk ibadat, bagian-bagian ibadat ngon antara nyang kon ibadat. Berarti kamoe jampu ibadat ngon kon ibadat. Makajih lé para ulama geutanyoe, ketika geupeugah bunoe rukon seumayang, droe seumayang, adalah bagian-bagian kecil nyang meunyoe tapeusapat jeuet keu seumayang. Sedang bunoe seuôt silop, jak ék honda nyan kon seumayang. Ya, rukon 25.